Benim görmediğim şeyi tanımadın da. Tanışıkken bize zilgeri boşa gel. Olsun aynen alsan da bir gene geldi. Kabaktılı olsun bir ikiden. Koydun şimdi. Koysun. Emre gece hatta pul anday kança koyuyoruz aytıp koyuyorlar sizler. Kader kalır. Sizler Koltuk oldu ara. Götürün aşk kes. Rahmat. Tüzürük. Sana ne oldu? Rahmat. Ekeceğiz baktulu olsun. Baktulu olsun. Çalay sen Emre satılıp gittin. İyi cürt bine. Tüzük ayağına iyi. Baştan geldi geçti. Baştan geldi gel. Yemin. Ki ötküleyim. Gel basın. Evet ya. Öyle batarım koymuş ben. Gel bata. Yekeceğiz vaktılı olsun, bala çakalı oldu ve ölsün. Aldım balava sarkasın malva suçu. Allah'ım ne dilese dileklerim versin. Amin. Sizler değil bay bay. Konuşturdum bolukla. Yekeceğiz baktulu ol, yönü versin, ne dilese dileğe kavlu olsun. Allah'ım veriversin, aykalışıp nevriler geliversin. Kudayım veriversin, kuyulup çevreler geliyor. Çiler hoşalardı baktan. Ayem benim araba oturuyorsun. Tatlı koyanlar bize çekmeyecek. Bak tatlım. Bayım versin dileğin evde. Asmanımız açık olsun, yerimizde tinçlik olsun, elimizde mançılık olsun. Aş vergene caş versin, uzun ömür baş versin. Peygamber batasın versin, bayda öyletin versin. Kazanınar tolğun aş olsun, yüğür tolğun baş olsun. Çay kaganınar çay olsun, çaynaganınar may olsun. Bergeninler toy olsun, soygunlar koy olsun. Kerekeden baş çıkarla, gelini alıp kız çıkargıla. Ulağadan baş çıkar, uğuluyla kız çıkargıla. Uğulun ardın urmatın görgüle, kızın ardın kızmatın görgüle. Jakkanınar arça olsun, camınganar berçe olsun, karmağanınar akça olsun. 2 yaş vaktılı olsun, önü ve bala çakalı olsun. 2 yaş vaktılı olup, şu ardayım şu niyet edilse tileğine kuday tala versin. Amin. Eki kuda tatlı olgula. Kılgan işin erong olsun, kızırata kol olsun, bardık işin erong olsun, peygamberler kol olsun. Den soluğun ardı verip, şu cigenin ercüzün olsun, ömürler uzun olsun. Amin. Buna yerim şu kızmeden balanışın tosminin gel oturağız. Sizlerde kız var eken, bizde bala var eken. Üşütük tanıgan adamlarla tanışıp atağız. Bundan keyin ısık kudalar boluylu. 2 bala baktılı olsun. Ömürleri uzun olsun. Den solukları çığın olsun. Ardayım jakşı nesillerin üstünde жүрген jakşı uy bile olsun. Akıllı sıylagan, 2 jaktı sıylagan akıl esti uy bile olsun. Ömürleri uzun olsun. Bala çakalı olu önü ösün. 2 kuda ıssık kuda olup duruyor öyle. Amin. Aytkanım. Şu barboluna tinç bolgula. Ardaymış dasturmana toylarga jayılsın. Uşulungardın urmatı kızgardın kızmatın urgula. Peygamber batası versin, bayda öğretim versin. Jakkanın arça olsun, cağınların berçe olsun. Ardaymış bir tuğandarın mene birge olup kalın. Amin. Emel, tatlı gördüm buna. Şunday menen tuğan bulat gelmiş. Şu tip biriz kapta bulat deyince şunday öğretemiz. Kız binen bala binen. Şu kız binen bala uzun yıl altı, şu kız binen bala baktılı olsun. Filek maksatlarınız etsin. Şu menikolarımdaki koylu maksatına. Sizlerdeki buna tuğan uruklar barınızlar şu tilek kılgan maksatınızların aradayım üstünde olup жүрüşünüzler kalan. Tinç bolaylı, aman bolaylı. Şu toylarda jakşı tilege de ötküz olarlar. Başınızda bereke, başınızda öğret versin. Kudaydan ne dileseniz de kuday dileğinizleri versin. Hazır kayıtlı atkan patalar bağırı kavul ol. Baldarınız baktılı olsun. Sizler de bir tuğanlar daima tinç bolunuzlar. Büyüğünüzler de daim toylar olsun.
Gelgen adamlar жайылган дастарканыңыздар жакшылыкка келген болсун. Балдарыңыз бактылуу болсун. Amin. Başımdan buyursun. Bağrınızda den soluğu ömür versin şu. Dileğinizi versin. Alem bana merekli bir pata, bazı iki pata saz deydi. Maylı emil, tatlı gül. Sizlerde ököңөрдөй кудагыйы бергенге Аллахыма рахмат. Şu ayağına çeynle şunday bir-birinizdi sıylaşkan kudagılardan bolayla. Dasturkonуңар жакшылыкка жайылсын, ömürüңөр uzun bolsun, baldarыңардын кыздарын жакшы күндөрүн тең көрөйлү. Кудагыйы болба. Мынандай арстандай эжелериң, акаларың бар экен, ушулар менен дайыма чогуу бол. Тоюбуз тынч аман өтсүн. Кызыбыз болсо, келинибиз болсо сөз ташыган эмес, көч ташыган, таш ташыган. Amançılık belgisin ay Kuday beret mındaydı. Gelin algan kubanganday kız bergen da kubansın. Aksakaldar bata bersin, toylor toygo ulansın. Oy kudalar kudalar, yüzü sükün kudalar. Kudaçalar bacalar ay bile kalbay barınar. Oy kudalar kudalar, kudagıylar eneler. Ak dilekке koşulup ay bige düşsün jengeller. Kız uzatı biç açışıp kaygırbaylı kudalar. Bakıt üçün oynop gülüp ırırdaylı kudalar. Bakıt dilep iki jaşka kelgen konok kep aytat. Жыл айланса бешик тойго келеличи деп айтат. Ой кудалар кудалар, жүзү сөйкөн кудалар. Кудачалар бажалар ай биле калбай барыңар. Ой кудалар кудалар, кудагыйлар энелер. Ак тилекке кошулуп ай биге түшсүн жеңелер.
Düğün keçeli göyleri, kış kesker, kızım Gülida, yoğalam Adlet, Tukanar Baktılı olla, Eskatan Karmaşkan koluna razı olasın. Oyloğun oyunlarga, tile masatınlarga jetikle. Baktılı olla. Assalamu alaikum. Bugünkü Kızıl Zat Azem'de katışıp жатқан tuğanlar, kuş geldikler demekçimin. Bugün bizim oğlumuz Adlet, gelinimiz Gülida. Turmuştun en aldığınca yollarına kadam taşlap turasыңар. Turmuşuңар baysaldı olsun. Geleceğiңер кең болсын. Бактылуу болсын. Çok rahmat. Solыңыздар, Құдалыңыздар төбелікті болсын дейлі. Күйеуалаңыздар құт болсын. Күйеуаласыздарга күйеуалам емес ұл қатары қызмат қылған мықты ұлдардан болсын дейлі. Тойлар құт болсын, апа келіңіз. Құрметті бүгінгі кешенің қатысушылары, қызым Гүлида, күйеуім Әділет, бақытлы болғыла, Қармашқан қолыңар ажыры болсын. Тұрмыш жолын аттаған сапарған Құлыстың бақтылы апа кетсе, Gülmeyiz apamızға дағы микрофон сынауыз, ұрматты меймандар. Gülmeyiz апа көз бүгін сүйініп, қолына қол, пұтына пұт ұзарып тұрған чағы, апаке алған келініңіз құт болсын. Келін сіздерге келін емес, қыз қатары қызмат қылған мықты келіндерден болсын. Тойлар, той қолансын, апа келіңіз. Бүгінгі Қызыл Зат Аземінің өкілдері, ұлым Әділет, келінім Гүлида. Ошол турмуш жолуна кадам таштап атасыңар, жолуңар дайыма ачылык болсун. Көпүрүңөр бүтүн болсун балам. Көтөргөн түндүңөр бийик болсун. Колонтоңордон от өчпөсүн. Балалуу чакалуу болуп, өнү өсүп, агарып, көгөрүп, элди журтту, кайын журтту, ата энени сыйлаган бартуу келин, бартуу уул болгула балам.
Ушул тоюңар кут болсун, эч качан кармашкан колуңар үзүлбөсүн. Бериңиздер, агабыз биротоло курду байлап, садака өпкө чабуу деген салтты бүтүрүп коебу дейт. Кана келиңиз ага, сизге уруксат беребиз. Келиңиз. Берсин. Азыр жайбай тургула баштап мактап алайын, анан кийин. Туттуу болсун ак никелүү тоюңар. Орундалсын көптөн бүткөн оюңар. Келечекке карай кадам таштаган шүдөр болсун, ачык болсун жолуңар. Карындашым гүлүда адимге тийген күн туура, илемге салган түр туура. Анчамча жигиттин айласы кетер сүр туура. Бактылуу жигиткин экен башын кочкон ушуга. Үйөөлө паркта бар, күлүү да бакыт кушуда. Элдилешкен жүрөктөр, эзилишкен мүнөттөр, эч качан эскирбесин, сүйүңөр кечкирбесин. Таанышып деди WhatsApp'тан, сүйлөшүп десез бат-баттан. Карындашыңды таапсың үчтөлө айлынан, айрылбайсың окаттан. Жалындаган жүрөктүн жаныңда тура сүйгөнүн, доорун сүрсөң деп ойлойм, алдыда турган дүйнөнүн. 2 жаш бактылуу болсун, пайгамбар назарын берсин, кызырын берсин. Кызырын баарын берсин. Жакшылыктын базарында болгула, жараткандын назарында болгула. Бир колуңар майга жетсин, бир колуңар айга жетсин. Кубанчыңар булак болсун, кудуретиңер кубат болсун. Өмүрүңөр узак болсун, бактыңар кучак болсун. Болсун, жүзгө чыгып жегениңер жүзүм болсун, өмүрүңүздөр узун болсун. Жакшы күндөр болсун, Кудайым колдосун. Бактылуу болгула. Аш болсун, үйүңөр толгон баш болсун. Эрегеден баш чыгаргыла, келин алып кыз чыгаргыла. Улагадан баш чыгаргыла, ууру үйлөп кыз чыгаргыла. Кереңер кепти болсун, келиңер септи болсун. Уңар ушту болсун, уулуңар эсти болсун. Айдай жарык болгула, күндөй ысык болгула, таңдай таза болгула, тамчыдай тунук болгула, 2 жаш бактылуу болгула. Ушундай тойлор болсун, ушундай жакшы күндөр болсун. Амин. Амин кылалы эми. Адилет улуубуз тараптан дагы бирөөңүздөр жакшы бир батаңыздар. Kıynalıp bakar
Barakallah. Sonun milyonu sarmakta seni kurar. Zaman sarı. Sabah saatliyle kurular mı gençler? Şandıra bilinçler toyun satın olasın deydi.